Selamat datang di channel Denis Al-Habsyi. Video kali ini, kita bertemu dengan Jetbus 5 milik AK Panorama Wisata. Selamat menonton. Bus Alfarizi milik PT AK Panorama Wisata ini, karoserinya dibuat di PT Adiputro Kota Malang. Menurut informasi, AK Panorama Wisata memesan 5 unit Jetbus 5, masih ada 4 unit lagi Jetbus 5 yang belum selesai dibuat. Keren ya guys Jetbus 5-nya. Udah dulu informasinya guys, tunggu video Denis Al-Habsyi selanjutnya. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya.